Dilarang meniru adegan ini nih buat ibu-ibu. Bilangin. Bahasa Inggrisnya don't cerot home. Artinya, Hah? Artinya. Lu paham dah. Gua gini-gini kan di Binus. Kita nih. Terusin kayaknya. Terusin. Tambahin. Tambahin 200 ya? Bagi dua. Beres. Beres. Bu, berani lihat darah? Berani? Saya kagak.